Hello guys, puila sabke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu toh hoile toh PM Kisan laga 19th installment tak toh hoile already release kuri dina ase. Aro etia toh hoile ek saal te 6000 pabole laga toh hoile installment toh hoile three times eneka pabole laga toh 20 installment toh hoile etia pabole laga yate expected apni khan ke koi dibo koina ahina ase. Etu toh hoile toh etia rupees 2000 first installment toh hoile saal laga toh etia release kuri dina ase. Aro second wala toh hoile 4000 laga toh hoile etia second installment, 20 installment toh hoile etia pabole laga takhan arrange kurina ase. Etu karne etu la opor te ketia pabole laga ase sabo koa nishina, the 20 installment of the PM Kisan scheme, which provide rupees 6000 per year to eligible farmers in three equal installment of rupees 2000 each, is expected to be released in June 2025. Etu toh hoile 6000 toh hoile per year di thake. Etu toh hoile installment te three times installment thakibo. Etu toh hoile 2000, 2000 koina three times pabole ase. Etia 2000 toh already di kena ase, 2025 laga installment toh hoile. Etia second wala dise koile toh 4000 hobo, aro third wala milaise koile toh rupees 6000 eneka pabole laga toh ami khan yate dikhibo pari ase. Yate under the 20 installment, the beneficiaries will receive rupees 2000 from the government. Etu toh hoile already rupees 2000 toh pai dia laga toh government side para farmer beneficiary khan para toh hoile already rupees 2000 toh pai loa toh ami khan yate dikhibo pari ase. The 20 installment of PM Kisan Yojana will be second installment of the year 2025, and after the 20 installment, the beneficiary will receive a total of rupees 4000 out of rupees 6000 per year. Etu toh hoile toh koa nishina rupees 2000 toh already release kuri dina ase, aro etia toh 20 installment toh hoile beneficiary khan logote total rupees toh 4000 eneka hobo, etu milaise koile toh. Aro etu toh hoile per year te rupees 6000 pabole laga apni khan ke etu bi koi di ase. Yate toh hoile toh installment farmers laga date ketia dise, ki saal te dise, yate apni khan sai lobi. Yate toh hoile 1 to 10 apni khan ke installment hisab te yate ki saal ki moina te paise, etu khan sob toh yate rupees 2000 toh hoile installment wise hisab te apni khan ke dikhai di ase. Yate bi 11 to 20 etu toh apni khan ke dikhai di ase. Yate month, year, date toh sob installment wise hisab te apni khan ke dikhai di ase. Screen te apni khan bhal para sai lobi ki laga moina te, saal te aro installment toh paise, yate detail para di kena ase koina etu bi koi di ase. Yate toh hoile 20 installment toh hoile expected June 2025 te pabole laga toh ami khan dikhibo pari ase. Etu karne kiman jon para beneficiary khan toh registered kurina ase farmer te. Etu karne apni khan account toh hoile DBT link kuribi aro APPS te etia toh hoile account link nai koile toh apni khan poisa toh napabo. Kuntu wala bank hoile bi Aadhaar toh link kuribi aro account toh update rakhibi. DBT link kura nai koile toh apni khan poisa toh napabo. Etu karne pai thaka khan bi apni khan la account toh DBT link aro APPS, NPCI link nai koile toh poisa toh napa hoi jabo. Etu karne para tak toh hoile etu toh farmer khan karne bishi bhal laga ekta rasta ase. Etu poisa pa toh rupees 2000 installment hisab te pa toh hoile apni khan bhal para update kuribi koina koi di ase. Aji apni khan ke etu update loi ani dia toh hoile farmer khan logote etu toh bishi bhal laga rasta ekta ase ki etia ek saal te rupees 6000 pabo. Etu toh hoile etia farmer beneficiary khan logote ekta modop ase kheti kuribo karne. Etu karne etu toh hoile ekta 500 rupees monthly pa hisab te etu toh farmer khan logote bhal rasta ekta madad ekta ase koina apni khan ke etu bi koi dia ase. Etu karne kiman jon para registered kurina ase apni khan toh account toh hoile Aadhaar link kuribi, DBT link kuribi aro hodai update rakhibi koina apni khan ke etu bi koi dia ase. Etu toh hoile 20 installment toh hoile expected toh June 2025 te pabole laga takhan para etu expected te rakhina ase koina etu sob para banai dia ase. Kiman jon para saise bishi khushi paise. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more updates sai thakibi Tanaka Tech.